APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! আমি ওলাইছোঁ। আমি আজি 25-30 বছৰে বিজেপি কাম কৰিলোঁ। আমি বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টক যথেষ্ট আমি সহায় কৰিছোঁ আজি 25 বছৰে, কিন্তু আমি দেখিলোঁ শেষত আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ পৰা আমি কিন্তু একো বেনিফিট নাপালোঁ। আৰু আমি বিচাৰোঁ আমাৰ পাৰ্চনেল বেনিফিট আমাক নালাগে, আমাৰ ৰাজহুৱা বেনিফিট, আমাৰ ৰাস্তা পদূলি আমাৰ আজিলৈকে ঠিক নহ'ল। তাৰোপৰি আমাৰ যিসকল শিক্ষিত ল'ৰা ছোৱালী আছিলে, কোনো সংস্থাপনৰ নাপালে, তেওঁলোকে বনিয়া গোষ্ঠীৰ কথাই অকল চিন্তা কৰিলে। সেয়েহে এইবাৰ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, এইবাৰ আমি বিজেপিক ভোট নিদিওঁ, এইবাৰ আমি আমাৰ আঞ্চলিক চৰকাৰ বনাবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমাৰ ডিফুৰ সমষ্টিৰ মাননীয় জে I Kathar ছাৰক আমি ভোট দিম বুলি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এপিএইচএলচিৰ তেওঁৰ এইবাৰ ইয়াত কণ্টেষ্ট কৰিব। সেয়েহে আমি বিজেপি কেণ্ডিডেটক এইবাৰ আমি ইয়াৰ পৰা বিদায় দিম বুলি ভাবিছোঁ। এই আপোনালোকৰ মিডিয়াৰ সন্মুখত আমি আমাৰ এই আজি প্ৰায় 50-60 জন মানুহে বিজেপি ত্যাগ কৰি আমি এই এপিএইচএলচিত আমি যোগদান কৰিছোঁ। J I Kathar sir. জিন্দাবাদ। J I Kathar sir. জিন্দাবাদ। এপিএইচএলচি জিন্দাবাদ। কেইজন জইন কৰিছে? 32 family, sir. কিমান ফেমিলি জইন কৰিছে? এতিয়া টোটেল আমাৰ 32 ফেমিলি, আমাৰ ভোটাৰ প্ৰায় 50ৰ ওপৰতে হ'ব। সকলোৱে আহিব পৰা নাই। সকলোৱে আহিব পৰা নাই, যিহেতু আমি সদায় কাম কৰি খোৱা মানুহ, গতিকে সকলো আহিব পৰা নাই, কামে কামে গৈছে। কিন্তু সকলোৱে ছাৰৰ মানে প্ৰতি এটা সহানুভূতি আছে। আমি এইবাৰ বিজেপিক বিদায় দিম। এপিএইচএলচি জিকিব বুলি এইবাৰ আপোনালোকে এপিএইচএলচি জিকিব, কিমান আশাবাদী? 100% চিয়'ৰ। এইবাৰ 100% চিয়'ৰ, আমাৰ এপিএইচএলচি জিকিবই, 100% চিয়'ৰ। গতিকে এইখিনি কৈ মোৰ কথাখিনি সামৰণি মাৰিছোঁ। আৰু আমাৰ সকলোৱে এইবাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে, এইবাৰ ভোট আমি আঞ্চলিক দলকেই দিম। গতিকে ছাৰকে ছাপোৰ্ট কৰিম বুলি ওলাই আহিছোঁ, সেইখিনি বিশেষ ক'ব লগা নাই। এপিএইচএলচি জিকিব বুলি আপোনালোকে কিমান আশাবাদী? আমি আশা কৰিছোঁ, আশাবাদী। আমি বহুতখিনি আশা লৈ আহিছোঁ আৰু ছাৰে জিকিব বুলি আমাৰ আশা আছে। Ke non amat don 32, don 32 atum ke more than 50 suse mane voters abangke. Latum dak bojar, proper bojar along pen amatsi latum nang join lo, je award pelo, adim pelo pute latum BJP atum share dam di, itum chini. Lasi la award abangke adim abang ni pelo sitame dak Diphu angkang, Lumbajong angkang pensi BJP pen loksi pini don 32 APHLC party along nang join lo. Kopi apotlo ma pulote, latum akeduk atum akesung abangke BJP sorkar ningkan 15 charidet sita latum thangnat akerap pipidetlo. Latum pini tovar kachelaji aphan dolong isi pi-un-e. Lang kijunji aphan isi ring latum aphan pi-un-e. Latum aphan sakuri ta pi-un-e. Latum aphan mane kerengji avarsai ekebare latum pipe. Laso apotsi alanglitum aning duksi aning oisi BJP sorkar aphan ningkan 15 charidundet pen, cherapdundet pen sitame latum thangnat akerap pipe pen lasi pini ke latum J I Kathar akehai aphan aning chethesi dak vang. Lapen latum amethang masi nangchehang itum aphan. Dak Karbi Anglong along ke dak Khilonjia Ohomia pen danglok, Adivasi pen chenglok, dak kadokave dak inglong akhei dak kedo barim atum aphan abangke. Ladak J I Kathar aphan akaprek atum ke akerap abang pithekhelo pu latum amethangsi ningje. Itum than nam joklo. Lasi latum chethan nam hetam jitin na tum ningje. Orunodoi latum longlo kadokave ta. Ta Orunodoi 1250 toka tangka kelong pen latum ahem nangchikimde. Latum osomar aphan ta school fees nangpi-un-e. 1250 toka poisa kelong pen latum osomar do-an sudet ahut se kachelang-un-e. Chiklo jon akhorcha dun-un-e. Apotsi la 1250 toka pen ke latum aphan farm si nangketot pusi latum ke kipulo. Lasi latum chini, angtan kevang atum aphan ke sakuri jorlap, pilap. Latum chini. Lasi laheihui kadokave akesung alam BJP atum keklem kechokche apar atum keheno alam chinisi pini latum BJP an che-osi APHLC party along vanglo, la apar atum aning kethe abangke, non abangke APHLC latum Congress atum chelang-etlo apotsi 100% J I Kathar akehai mate APHLC kehai pek pu atum aning kethe dak vang. Latum thang pape lege vang kali. Lapen itum kechingki chethan ateng pulote, latum a family dak Diphu angkang, Karbi Anglong angkang arlo anke latum chethan laplo pusi. Lapusi Karbi Anglong arat aphan, kachingri kangtung, kejap juta kimi ke lahelo. Non adhu ke APHLC party kehai ke le khatang lo, nanglitum asap an muhi nanglo, lapen konatsi alliance pen party kedo ma. Bisar alam non dak Diphu LA ke J I Kathar kehai si dak arjaplo, alliance pen, lapen ke dak ke ladak kahaipo, lason athaksi Bokajan ta Congress a-party aphansi daksi ticket ke hadak atumsi chivanlo, atum hadak haipo, Rongkhang ta Congress si haipo, lapen ke lason athaksi Amri ta APHLC haivekpo, lapen ke ladak non Howraghat abang ke dak ke friendly dukon thekji mene, hala ke apor pensi tuan thanpo seta jat punon hadak ta BJP kerempo. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi abirta keme ke lahelo, non MLA pen abang ke isi phurkimo keme. Di history akeme ketok pangcheng ko non abang. Lasi Karbi Anglong isi nangkechelar. La non itum theklonglo. Alongso vet labangso atomon nangkejap non Karbi Anglong angkangpi atok ano a-Karbi atum an seta Orunodoi kelong atum ansi non ke dak vanglaplo. Lasi BJP atum la Orunodoi kipi asarpimar atum pen vote longji pu atum asap ta ning thenanglelo. Lapen la mass joining atum fake, atum ke fake joining. Non atum sikai si than pimu ave. Havala, lapen atum poisa ta nangji. Latum ke dolong nangji, kerengji apar sai sakuri nangji, kam chukla apar sai nangji, latum si lasi demand. Latum tangka hangji. সিহঁতে টকা বিচৰা নাই এতিয়া। সিহঁতে মানে বিজেপি ত্যাগ কৰি এপিএছএছ লগত যোগদান কৰিছে, সিহঁতে টকা বিচৰা নাই, টকা কাৰণে সিহঁতে অহা নহয়। Lahai lo, si development atum nangji, ahok real development nangji. Pu pen jos atum vang. Lasi atum asimi rat pitikang lo atum kadokave. Ha? APHLC aphan pehai vekpo, lapen atum, itum ke dothipo si, atum lamchak nangpitikang. Lahai lo.